some advice, mbuya gokombeka in the loop. Grace, Mayor Grace, thank you very much for trying to engage CS. It was really embarrassing for me when I was left out of the loop. Kera omo CS akomboria ng'aki amang'ana ng'aki nywete iga. It helps. Gekoba there is a formula eministry egotumeka gokora ebinto ebio. So let's let's be uh, consulting twakora amang'ana aya amo. I will still let you take the credit but there is somewhere I can guide you and help you much better. Sawa sawa. Eh, bono rituko ria rero rituko ria rero moigwete abanto baminto mbora mwateba bonyoro iga mobwati emepira ritang'ani natomete emepira ebere egacha iga iga ero ng'ang'e emepira ere etato emepira nere etato naende nkobagesa emepira etato eye mm. Okay, ekogera togete abana baito basome babe in all ways sports spiritually and intellectually. Bonyaoro tiga mbateine ng'aki ebasari yane ase obogambi bwane omwana onde bwensi ore obonchari ore qualified iga akoegwa ebasari kera omwana akoegwa ebasari no discrimination buna ebesa ekoba released by eserekari Tinkonyetigara arara eka account even for one day. Besa njachete, obabete abatang'ani koyepokea igoro, risamora ase narenge. Abakabere, Bonyaoro, naretire cheki ya bursary. Naretire cheki ya Bonyaoro iga ya bursary ya 366,000 Kenya shillings. Echeki eye 366,000 abana baito ekonya abaibori ande ase toremere taibo naende moinyore na abana bane mba- tika last year abana ang'e hamsini Echeki necheche mambia mambia ende ya elfu mia ine. Ono mbobe nde gose mbuya nde? Ngwero onde? Iriratha nde? Mogambi tiga toragokuberia ogotera, Rora aye onchoke ominto, rora aye namagenderero aye, Ririata abageni abaminto. Mbuya mogocha, mbuya mogocha. Beautiful, beautiful, beautiful. Mbuya mono. Mbuya mono abanto baminto, tiga tobwaterane. Orioke ase okonyara, orioke ase okonyara, tobwaterane. Kenyanchiri ase okonyara, tobwaterane. Geoffrey, Geoffrey, ase okonyara tiga tobwaterane. Charles ase okonyara, Grace tiga tobwaterane, Clive ase okonyara tiga tobwaterane. Ah, Victor ase Stephen, tiga mbatebi iga, like in a school there are enough A's. Totware ende amwamu na ng'aki tiga inche bweka nyore A. Iga iga work for each one of us. Let's give back to society.